Ua yus mas zoo nkauj tiag tiag li os ib ntus na. Niam, koj mus daus mov noj. Yus kuj mus daus yus los mas, yus twb muaj ob sab tes ob sab taw thiab ne. Peb tsis txawj daus. Es yus kuj mus xyaum los mas, koj kom nyob nyob tsis txawj, cas txawj los koj twb tsis xyaum li, koj cas txawj pais yus pais noj yus, noj yus, yus mus daus yus pais. Koj los nyob ze kuv qias neeg dhau tsis phem dhau tsis da dej li. Yus tsis qias neeg. Laiv thaum ub yus txawj ua zoo nkauj ntshe niag thaub laus ntawd twb tsis tso yus tseg thiab, ntshe yus tau tus zoo tshaj niag thaub laus ntxim ntxub ntawd. Zoo nkauj tiag tiag li os tam sim no yus. Mus hais kom koj me los daus koj noj mos. Pab koj tsij pab hais kom koj niam los hais koj noj. Koj twb tsis tau txawj ne, pab. Thab khob peeb xwb tsis kav tsij nrhiav mov me nyuam noj, yuav cia me nyuam tshaib plab tshaib plab thiab. Niam, niam tais twb tsis khoom ne. Niam tais tsis khoom los yus kuj mus daus yus los mas, pheej tab kaum kuv ua si tiag. Niam, niam tais twb tsis khoom. Niam tais tsis khoom los yus kuj mus daus yus los mas. Kav tom dab tsi plab los luaj li. Yus tag yus kuj muab hais yus los mas. Pheej tab kaum kuv ua si ntuj. Tso tom plab no, plab mas loj thaum lawm. Yus twb txawj tawg ne, tsis txawj hais li. Pais kav tsij yus mus ua yus noj yus mas pais. Pais tso pheej sawv tsis tib tug ntseeg ntseeg koj kuv thuav dhau. Ub, niag pog poj nrauj npaum nkuaj ntawd nyaum tiag tiag yom. Tau kuag tau poj nrauj los phem ntawd. Pog ntawd lam zoo nkauj ntsej muag ua tab sis mas niag nyuam mas ceb plis koob tswg. Thaj rau qhov peb, tau kuag tau poj nrauj, diam wb txhob phooj ywg rau nws. Tsis ua tab tuaj txog ces lam hais xauj no nws niam xais cas, niag nyuam mas koob tswg tiag yom. Niam zoo nkauj ntsej muag niag nyuam mas koob tswg. Ub, neb tuaj los? Tuaj, nyob los? Nyob xwb. Pab tsis ua zoo nkauj na. Nws npua nyob tsev xwb. Xav tias ntshe pab tsis twb ua qab nyuam no. Neb tuaj saib kuv los neb mus hauj lwm dab tsi os? Tuaj saib koj xwb, xav tias no tsis muaj tsis ua tuaj saib koj. Nim ua dab tsi os, nyob tsev ib chim cov phooj ywg tuaj tsaus ntuj, lawv tuaj coj tsheb tuaj tos peb mus haus npias ua si na has. Ntuj, ib chim mas mus ua cas koj teej tuas ntxov luaj na, nyuam qhuav 2 moos ne. Es teej tam sim no ces ib chim ces mus lawm los mas, tseem ib chim lawv tuaj txog mam teej ces lawv laj tau. Ua ib chim tsis da dej ntag. Ua ib tsis da li os, ib chim yus tseem da dej ces yus muab tej qhov peeb thiab yus twb ua haib ces yus tseem rov qab muab cov khaub ncaws hle cia thiab no ces yus zoo nkauj ces tsis da dej li ces yus ua zoo nkauj ces lawv tuaj ces mus kiag xwb. Nej mas haib tiag yom. Ntshaw kom yog nej xwb. Tsis haib, lawv thiaj nyiam yus mas. Ces peb ntshaw nej luaj ne yom. Ntshaw peb li cas na, nej tsis ua haib xwb os, nej ua haib ces nej tsis haib kawg mas. Tsis txawj haib. Koj ua dab tsi na? Kuv hais mov noj xwb. Cas koj niam tsis hais koj noj lawm? Kuv niam twb tsis khoom, kuv niam tseem thab qhov peeb. Los tom laus no es ua cas tsis hais mov me nyuam noj thiab, tho khab peeb li, tha khab peeb los xwb es cas me nyuam muab lauj kaub tais diav nchuav tag, tej tais no tawg tag no thiab ces yeej mag tsawm xwb no mas. Ua cas koj pheej ua dab tsi koj tsis hais mov rau me nyuam noj li, koj yuav tho khab peeb li, tho khab peeb los xwb, yus mas nim ua zoo nkauj ho. Me nyuam mas ceb los ceb muag, khaub los khaub hlab, tsw tsw ntsis tsw quav ntxiag ho. Me nyuam mas khuv khawv xwb na. Es mov los tsis tau noj es tseem los dawj mov es me lauj kaub tais diav poob tawg tag li na. Niam, txhob hais os. Tej me nyuam ntawd na lawv muab tes lawv ua lawv los mas, plab loj mus ntawd hais npaum cas twb tsis txaus noj, nws noj nws mam mus muab nws mus. Nyaj plab loj ib yam yus xwb, yus plab nim tsis loj li ntag. Tej laus no nyob tsis tau tej ces kuv thiab ne. Nyob tsis khoom ces wb mus tsev os, yog koj ib tsam koj mus tsis tau. Ua ntawd mas ces neb mus tsev mus ho tuaj na. Tuaj peb. qias neeg npaum koj, koj tseem mus thiab ces txhob muag rau lawv, koj tsij nyob twj ywm na. Tsis kam li ces koj tsij nyob twj ywm. Kuv mus pem lawv xwb, cas koj tsis coj koj tus me nyuam mus na, koj tsis pom quaj li quaj ntawd los? Niag kav ntawd yog kuv tus los cas na, ces pem ntawd qias neeg tsis tau kua tau poj nrauj, yog phem tiag tiag, koj tseem hais os, nyoo li os. Koj niam koj txiv lawv mus tsis tag ces pom. Nyob tsev los? Noj ua si yog koj tuaj tshum peb no na? Nyob xwb, nws ua si os. Nyob tuaj peb ua si. Es ob tug nus, nej nyob qhov twg tuaj? Wb los, wb tuaj puag tim zos Tiaj Roob Ntseej tuaj. Os los, es koj tus phooj ywg ne nyob qhov twg tuaj thiab na, thiab npe cas? Os, kuv los, kuv hu Ntxawg no, wb nyob ua ke ib lub zos tuaj xwb os. Os, zoo kawg mas, zoo siab tau paub neb os. Es nkawd, kuv mus tsev na, muaj hauj lwm ces kuv mus tsev os, lwm zaus kuv tuaj saib neb dua na. Li ntawd mas koj mam mus. Tus pas tag ntawd puas yog tus poj nrauj nyuam qhuav nrauj txiv, muaj ib tug me nyuam nyob pem hauv zos pem ne? Yog kawg mas. Yog, ces zoo nkaus nws zoo nkauj kawg yom, tab sis zoo li pom nws tus me nyuam tsuag hnub ces khaub ncaws qub, ob peb hnub yeej tsis da dej ib zaug li. Tsis paub lawm. Ua nkawd, txhob tham lawv ib pliag lawv tuaj hnov lawv tsis zoo siab peb, peb tham peb li. Ua li ntawd thiab. Wb nyob tim Tiaj Laub Cuab tuaj. Wb nyob tim zos Tiaj Laub Cuab tuaj. Ob peb. Os los, es nws nyob qhov twg? Ob peb. Os los, es nws nyob qhov twg? Ib ob peb. Os, kuv los, kuv lub npe hu Ntxawg. Os, kuv los. Ib ob peb. Os, kuv los.